See, as I introduce am give my landlord, eh? As I talk to you now, me and my landlord don turn tenant. Jesus. Two of una don turn tenant. Our two dey squat. Wait, wait, I no, wait. Your landlord now na tenant. My landlord. He wan even sell. He wan even sell him son sef. Wonder shall never end. He wan sell him son. Una dey try, una, what, I think na SportyBet wey dey like Bet Naija. Na him na. Big brother of Bet Naija, abi na the junior brother? Omo, me I no know. But see, una dey try. See, as e stand so, abeg, if you get small thing for house, make I come chop. Small thing. Small food wey I wan manage, na you wan come chop. Small food wey I dey manage myself. You know say na once in a day I wan chop. You wan come follow me chop. For your mind, my neck now come dey like your own. Come on, get out. You no even get food. See human being. You no even get food. Say that's you get food. No, you no even happy say I wan even come say come even chop. You sef no even sabi cook. Come on, get out. You no even sabi cook. You wan do like say you sabi cook. Like say you sabi do something.